Yafikanso program ya Sports Arena pano pa Times Television ine ndi Danger left winger Williams Gondwa. Mlendo wanga mprogramu ndi Mike Ndala. Kwambiri tunikiratu timu ya ikulu ya mpira wa miyendo ya Junior Flames yakanika kugonjetsa Lesotho kumatero asabata yangotai, ndipo lachiwiri ikhale kumanaso ndi timu ya Lesotho masolo omaliza ongopimana mphamvu. Mpikisano wa TNM Super League ubwereranso bola za masolo mkati mwa sabata imeneyi, koma timu ya Red Lions yatsekula gap ya 10 points pamwamba pa NPS Bank National Division League. Tiliso ndi nkhani zokhuza masewero a women's football chifukwa chakuti National Bank of Malawi Women's Premiership idali ndi masewero kumatero a sabata imeneyi. Ndiye ndingokupemphani kuti tikhale limodzi. Monga ndinagambira kumambira program imene kuti andijoina Mike Ndala. Mike, tukulandira pano pa Times Television Sports Arena. Kwambiri tibafuna tuunikire performance ya Flames kumatero asabata yangotai, komanso analysis yathu ikhalanso yowunikira masolo amene aseredwe lachiwiri mu masolo aja opanda mphamvu ndi timu ya dziko la Lesotho. Mbiri yotino timakanika kuigonjetsa Lesotho khangati kupitirirabe. Taona weekend imene kuti kumatero asabata yangotai matimu a Malawi ndi Lesotho akulepherana 0-0 masolo amene wapajana soda ku Bloemfontein mdziko la South Africa ongopimana mphamvu. Unaona bwanji game? Ndiyamike chifukwa chokuti kumananso program ino. Nanga si weekend yotena kuti kuno ya weekend yo dry muzinda wa Blantyre club football akwetekeka kwambiri. Mangoona basi ino wakunja kuti Nigeria ndi DRC wazimai kuti ukwenda bwanji ya ma national team ya kupita pa Stadium ku Bloemfontein. Yes. Flames inasewera loweruka ndi timu ya Lesotho ndikuthera 0-0. Game yomwe kuiona inali kuti timu yathu imasewera bwino. Komabe ukandifunsa kuti analysis yanga kapena input yanga pa masewero onsewo in general komanso kuona chitsogolo kuti lachiwiri ziyenda bwanji. Yes. Ndikuona be kuti Amalawi tili ndi vuto lochinya. Okay. Yeah. Mbuyomo tinali ndi anthu aluso odziwa kugolesa zigoli chifukwa Danger mpira ndi zigoli. Ukatuonesese vuto ku national team panopa ndi kuchinya. Ukatuonesese magemu ambiri a Malawi itati izichinya on average zigoli ziwiri pa game. Malawi itapita ku AFCON. Chifukwa yokuti inaluza ndi Sao Tome and Principe 1-0. Ina kati achinya ziwiri zikanatha bwanji. Inaluza ndi Equatorial Guinea chovutikira chigoli kuti ku Equatorial Guinea. Ina kati achinya ndi Tunisia inagonja pa khomo cha penalty, if you remember very well. Ina kati achinya. So Malawi yakali machinya zigoli 10 osati kali so kwambiri. 2010 yomweyi iweyo wanenera mipira ya Flames umatha kuona kuti ndi Djibouti ja mpaka nakufika pochinya zigoli 8 pa masewero amodzi. Malawi tu imeneyo kubwera DRC ija DRC kusogola pa stadium ndikuchinya ndikubweza ndikuichinyaso chowinira. Egypt ndikuichinyaso almost game ina ili yonse yomwe Malawi inasewera pakhomo inapambana. So panopa ndikuona kuti vuto ntchito ikhale kwambiri m'maklabu mwathumu kuchinya chifukwa ukaonaso for the past kandi 10 years kapena ndikuti 15 kandi madeki mwina 20 player wa Super League kuchinya zigoli 20 si umakhala ntchito masewera. Yes, koma mbuyo zimatheka and when you also translate performance ya national team kumakhala china Heston Muntali anachinya zigoli 24 2001. Anabwera Ganza Njoka Malunga 2002 kuchinya zigoli 28 pa magemu 28. Si unali matimu 15 mu league ya. So Ganza Njoka Malunga anachinya ndo almost game ina ili yonse 28. Game yonse amachinya on average yeah. Fanga wamenya magemu 28 wachinya zigoli 28 ndio kuti ukuchinya game ili yonse. Achina kunali Agri Kanyenda kunali achina Bob Mpinganjira amagole sometime in
nkumati panopo kuti vuto limakhala ndi chani ma striker wakuzikayikira iwe uone danger super league yathu pa nthawi inoyo ningokupasa chisanzo top 3 yathu matimu amene timatama ku Malawi kunoko Bullets Wanderers Silver mwina ndiauze ndiauze soonera athu panopo kuti iwo akamaona matimu athu amene timatama kunoko ma striker a silver strikers ndikuuze Charles Chipala, Bwino Katinji, Stan Davy, Emmanuel Alani, kwabweraso Andrew Joseph. Yes, 5 strikers. Ukaphatikiza zigoli za anthu onse wa 5 yo sizinakwane 25 pa magemu mwina 20 a Super League amene amenya nkuphatikiza ndi zikho zonse afika mpaka anapofika chikho cha FD chifaino ndikuchitenga chinthucho ukaphatikiza onsewa zigoli 25 sizinakwane za onsewa atosati za cha munthu mmodzi ndoti vuto likuchokera ku club ukatenga ku Bullets ma striker awo Babatunde, Ephraim Kondowe, Phodo, Kajoke follower wawo ukachosapo zigoli 12 kapena 13 za Babatunde amene tangonsinthapo mpano khala Malawi kuti azitisewerera tikatenga athu a Malawi ukatenga za Kajoke za Ephraim Kondowe ndi za Phodo panthu atatu awawo onsewa zigoli zawo sizikwana 15 season inoyo Bullets amenya magemu angati 21 kani 22 kuma mbuyo jama 2014 tumaona achitachokepa kusogola muna uitenge Wanderers Jafari Jane ndo tabwera pomwe pake uitenge Wanderers ma striker awo ndani Mwalilino nde kuli kuli Sama nde kuli Sulumba wabwerayo wina Promise Kamwendo ningotenga 4 awawo Nyondo 5 strikers ma striker awawa zigoli zomwe achinya onsewa 25 sizinakwana mwina ngati zakwananso 20 ndi mwayi kuphatikiza onsewa zigoli zawo aliyense ukaphatikiza chomwe chikusonyeza kuti ntchito tili nayo no wonder kuti ku nation team city kuchinya zigoli pamene mbuyo mucha umatha kuiona kuti Wanderers ija kuli Bob Mpingachira mwina ali 20 goals abati mwina ndi 18 ndio kumatha kubwera ma striker ana china chimwemwe Gadi mwina achinya 10 Tinya Blue Chaga Frank Ndawali kuchokera pati amachinyaso achina Hendrix Banda achina Lenzo Malunga akuchinya ukaphatikiza atake yonse akusogolo main strikers ndi weniwe mwina ma wingers squad yawo mataka zoma kumakhazi goli zambiri one Bullets Moti Jones Nkhwazi mwina wachinya 15 Andrew Chikhosi mwina wachinya 20 Muzipase Mwangondi mwina wachinya 15 ku Silver achina Love Mofaziri umatha mwina wachinya 20 kale lulu olo pompano pa ababa taonapo achina chukepo Nsoya akumachinya zigoli koma ka generation koyambira 2010 kumabwera uku tikachosapo Gabadinho Muhango kakutena miza alright tatete taona timu yathu ya Flames ukuyembekeza kuti no pakhale kusintha kwa anyamata chifukwa tamwitana kuti Kani amene ali ndi mizeji malayi komandi waku Ivory Coast ali pa bench aina Andrew Joseph abwera kumene pa bench aina uchizivunga sana pasidwe mpata osewera 0-0 pa masewero aloruka tukuluwaso mbola za masewero on Tuesday ukuyembekeza ma changes nalonso mwene coach Calisto Baso atha kuchita ndikuyembekezera kwambiri I expect wholesale changes timatero kapena amatero mchingerezi akapanda kusintha watirakwira kwambiri akapanda kusintha ndumangomeyisa ukhawo mpira wa ku Malawi mpira wa Malawi amalawi wonse akutirakwira kwambiri pakhale ma changes chifukwa ndi manena ma program ambuyo magemu awiri ndi 90 180 minutes divide by 26 players so on average alesa khani ma minutes angati 20 19 18 minutes on average every player so why sending an air ticket ku Gibraltar nkumbweresa munthu asasewere china chili chose basa akwereso ndege azipita Jibril Okedina tatumiza matiketi angati tiadziwa bwanja anthu wakuti ndabwe so pamba players amene akusewera bwino kwambiri Malawi munomu pa nthawi ino one of the contenders for player of the season atakhala chikuchizivunga he has been brilliant and he is booming with confidence
so untenge amene asasewere ma friendly awiri ndi Lesotho abwerereko tikupanga chani. So ina expect kuti asintha kwambiri mwina achina yankho singoti aona kwambiri achina gabata aona kwambiri ndibagamba achina Maxwell Pipe asewere nthawi yawo no achina gaba ndi ma player ma top players atu oti no mwina iwo saiza wizikhala AFCON qualifiers oti tatenga gaba akasola inde jabuni atawasala ma friendlies komano amene ngati zafuna no pa masewero eni oti no awawande atufunikira zinchito zawo maga so tiziona ndi opponent amene tikusewera naye friendly taita na Senegal timenye nayo friendly tika achina gaba tika krimu ya trios koma tinene chilungamo ife mpira wathu wangotsika danger koma Lesotho si size ya Malawi kutalitali zangokhala kuti ifeyo tabwerera mbuyo iwo wapanga improve zinthu ziwiri zitatu arulo pa 6 July kuita na Lesotho mazati basi chisangalo chiyenda bwino ehetu pamakhala matimo kuti silingaita na achina Seychelles achina Mauritius achina Lesotho azizati chinya ifeyo sizimatheka zimene so zangokhala kuti ifeyo tangotsika achina Madagascar sana ali masaizi ati komolozi ukuziwa iwewe koma komolozi panopo sitingayichini atata ma qualifiers AFCON ndi awawika ni komolozi iti chinya panopo chabwino nkutheka kuti mwango sekula kumene kane mayano mukuonera program ya Sports Arena pano pa Times Television ndeti maonikiratu nkhani yokhuza timu yaikulu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames imene kumathero asabata yangotayi yapanga draw kulepherana ndi Lesotho posagulesana chigoli china chilichonse tukamba kuti pakadali pano pafupi zaka 15 timu ya Malawi isidagonjese timu ya Lesotho ndi akusoweranso lachiwiri ndetiona kuti no coach Kalisto Basua agwirisa ntchito nzeru za mtundu wanji kuti no Amalawi apeze chipambano ndeti kupitira ndi program ya Sports Arena kulowa mu mpikisano cha TNM Super League Mike ndikuti ma international friendlies akuta Tuesday kapena Wednesday akuta Tuesday kwambiri pa 18 ndekuti Wednesday aika magame yes of course Super League of Malawi abangaso update mene ndi tuzigoli zikuendera mapenalty mene aseweredwa koma kwambiri twafuna tinaona no masolo amene aliko mkati mwa sabata imeneyi kukubwera masolo TNM Super League of course adapuma masolo amenewa kunalingalika break ukembekeza mpikisano otani mkati mwa sabata kupira kuti achina Tigers akusewera awawa achinadetsa ndisaukayika ndi ationesa bwino to fixture yoibwera komano ndikuona kuti Songwe ikusewera ndi Mzuzu City Hammers pa Karonga Stadium Creek Sporting ikusewera ndi timu ya Karonga United pa Dimba Stadium Mafco ndi Blue Eagles ku Champion Stadium Mighty Tigers di Kamuzu Barracks pa Mpila Stadium Wednesday ma games ali moteromo tubwere nanso Super League itapuma kwa sabata time yes mpikisano kwambiri uli kwa china Tigers ndi Mzuzu City Hammers ma games ofura na mene wao Songwe inatuluka kale so ndipempheso apapa mwina anthu awoyendesa mpira maka Football Association of Malawi komanso Super League of Malawi pali zidangodango kapena kusamvesetseka kweni kuli National Division League yomwe tiyikamba kutsogoloko anthu pena mazaganiza kuti top 3 ya National Division League ipita straight ku top bottom 3 kutulukiratu pena pakumveka kuti yazatuluka 16 yo ukuwazalowa 1 yo 2 ndi 3 uku 4 14 ndi 15 anamenya ma playoff zambiri mbiri zikunenedwa tiyapemphe atiuziretu panopa in fact izizi amayenera anene koyambirira kwa season kuti anthu azidziwa kuti kudzakhala ma playoff kapena kudzakhala chani chifukwa apapa tizine kwa ine ndimafuna ndizinena kuti Mzuzu City Hammers ikangoluza ndi Songwe kwa ine yatuluka basi Tigers ikangoluza so pa Chiwembe ndi KKB yatulukaso basi chifukwa Songwe naitulutsa kale koma iziziso zomamveka kuti kuli ma playoff chanchani zikutisokoneza tikwayankhulira Malawi atithandize a Football Association of Malawi komanso Super League of Malawi izizi zomapereka ma communication taona danger mu National Division asera ma game 17 alesi asane ma game 5 ku Super League Tigers ikasewera khanga tisa ikhala ni ma game 5 osala yamenyangale 25 koma anthu sakuziwa chomwe chite kuntunda onsewo tamaliza mpaka na first round anthu sakudziwa pamene South African League Premier League timadziwa kale
kunena kuti Premier League championship amalowa number 1 ndi 2 automatic 3 4 5 6 amamenya ma playoff mpaka na finals timadziwa zimenezo kunoko chikuvuta ndi chani atiuziretu kuti top bottom 3 ya Super League ikangotha muli ku 3 mwatuluka top 3 ya National Division League yo ikulowa Super League kapena iyayi awalo automatic awamenya ma playoff atiuziretu panopa so ndimafuna ndipemphe zimenezo koma as things stand kuti mwina sikukhala ma playoff akumvekawo kapena chani kwa ine Super League pa Wednesday pa Tigers ikangoluza ndi KB yatuluka Zuzu City Hammers panopo ili pa oxygen penipeni ikangoluza so ndi Songo kukalonga basi tamalisa ulendo basi kwinako kwa ine tizingoona kuti champion akhale ndani komanso omenya yeye totopoita khanda. Alright, date mafuna tipite ku break tikabwerako tuone masula amene anaseredwa mu NBS Bank National Division League komanso ena amene anaseredwa ndi ampira wa miyendo watsikana mu National Bank of Malawi nde ngati mwango sengomene kande mawano iyi ndi program ya Sports Arena tufuna tipite ku break tikabwerako tiunikire nkhani zokuza masolo amu National Division League komanso masolo amu NBM Women's Premiership. Takulandilani gawo lachiwiri la program ine ya Sports Arena ndeni makamba Mike kuti no gawo limene lachiwiri taona weekend imene kunali ma games amu National Division League icho Mike amba icho kuti no ndi step yoloera mujani mu Super League. Red Lions yasekula gap ya 10 points pamwamba agonjesa Ntaja United 1-0. Taonanso ndi timu ya Mitundu Baptist ikugonjesa Chinheje United 3-0 Ndilande Stars yakwapula Fomo 2-0. Taona Mchinji Villa ikugonjesa Bangwe All Stars 3-1. Izi zikutanthauza kuti nosopano league imeneyi pakadali pano Red Lions pamasolo 17 ali ndi 39 points. Of course atuonesa ndithu look table yonse koma tikaona utakuona kuti Baga City ili pa number 2 16 games 29 points loti government ya 10. Utakuona aso hapo kuti na Mitete Zita ili pa number 3 17 games 29 points top 3 ndi imeneyi. Icho mane kuti automatic matimu awa kuti no league yatha iyeyi ndoti awakutani akulwani koma pasi penipenipo ndi pabwera achina Chirumba Barracks Mchinji Villa Chintheje ndi Gender United. Tipase mpata Red Lions kuti no ikati pasa mpira wapamwamba kwambiri mu Super League fa apa pande nanga 10 points angaitaye zokuti no mu Super League ikati pasa mpira otani ndikupira kuti izozo tithauthamanga chifukwa nthawi yomwe iyoyo inatuluka Super League. Super League ikuyamba kumene Red Lions mwina magemu awiri atatu anali pamwamba ngati ukukumbukira nthawi yomwe Red Lions anatuluka so sitinganenene kuti uko kwakati pasampira otani koma tingoyankhula zapanopa ine nanena kale kuti mwina match day 1 sapa amenya 17 nanena kale kuti Red Lions ndikuyipasa chance chachikulu chobwerera mu Super League so mawangawo apapa kuvomerezeka tsopano ndi mmene Red Lions ikupangira. Nzosadabwisa ifwa ili ma players amene no akhalako ku Red Lions dali achina Boniface Kaulesi achina Lowe Bokosi aliko achina Hanke Machira akusewerabe so kwa ineyo nzosadabwisa nkhani ndiyo kuti awawa achina Boniface Kaulesiwo akakakumana ndi achina Adam Wallace akakumane ndi achina Dan Sandukira uko achina Chikumbuso Salima speed yake khaji mozi so iyo ndikupira kuti Red Lions kwa pa stage yomwe tili ayambire tukonzekera moyo kupeza anyamala chisodzera ayambire tukonzekera kupeza kufuna kwa amini kukonzekera moyo wa Super League. Top 3 ndi imene tikunenayo koma zikusokoneza ndizokhazo khandi manina zicha ifeyo sitikudziwa ano sopano ife koyambirira tinkati top 3 yo mmene wanenera mondo kuti Red Lions Baga komanso na Mitete ndota kulowa Super League kwa ife timanena choncho uku kumene lili Tigers Hammers ndi Songwe akapanda kuchita akwalandira malo koma zikumveka zambirimbiri awa oyendetsa mpira nziko muno nthawi zambiri timadandaula uli ma decision yawo amapanga odzidzimukira kwambiri zinthu manena tuzi ukukumbukira iweyo Danger nthawi imeneyo kuna iso ma playoff enake odabwisa so nthawi yomwe sivo inatuluka
nthawi imene ijayo anthu sankadziwa kuti chikuchitika chingachitike ndi chani tinangodabwa anthu show stream yomwe inali wizard nthawi imeneyo yatuluka iyo konzekera za ku premier kena kwauza iyayi basi pitani mukamenye ma playoff. That's not professional. Ngati tifuna kuti mpira wathu usinthe upite patsogolo ziziyambira uku. Alright, twafuna tibalize sports arena ndikunikira masewero ampira wa miyendo watsikana weekend imene kunali game tinoti kunali ma games taona timu ya Topic Academy ekugonja ndi Ascent Academy 3-0 komanso Mighty Wanderers inapambana ndithu ndi Moyale Sisters 4-0 atsikanako koma Ntopa women's alephera ndi FCB Nyasa Big Place women 0-0 tunaonanso Sivo MK Academy Sivo yapambana 2-0 of course kunali game imene inalekanika Sunday kuti iseweredwa Monday ya Silver Strikers di asikana Silver Strikers decision inapangidwa mwasanga za Sunday zatu za ku Super League zija game kuthera panjira kapena kuyimitsa panjira kuti sipilirira pangana pano statement kulibe kuchokera ku Super League of Malawi apa taona ndito game foto ndo bwalo ndali dzaza madzi alipira usamenyede kwa musole the following day. Alright, ukuna banje pixel wa pira wa miyendo watsikana ndiyamikire one of the teams, one of the most improved teams mu National Women's League ndi Wanderers. Wanderers ikone kuti asinthe. Yes, tiyamikire ntchito zachi na Tom Kazembe uko ku Wanderers women kwa china Dave Pashan amatumikira amenya Moyale Sisters 4-0. Yes, amakhanga tisungati ndisakulakwisa anakawina so kumpoto if I'm not mistaken. Yes. Yeah, so Wanderers tiyamikire. Sindikhala odabwa season yamawa ikupanga fight for championship koma kwa ineyo as things stand silver yapita basi ithakutenga chinthuyo matimu amene akulamulira mpikisano wa asikanawo onse ndakulilongwe. Okay. Lioness yes ndikuhubira kuti top 3 ndi imene kuli Silver kuli Ascent Academy ndi Lioness. Silver Strikers Ascent ndi Mighty Wanderers. Wanderers quiz yabwera pa number 3 mujomane kuti no komano itati wine Lioness ndi Silver. Yes ndikuti khanga ndi Lioness yo ikubwerera koma tingonena be kuti Wanderers yapanga improve kwambiri wawati ayamikire zokhazo mwe ndi manena zija danger kwanza tukufati yamikira amene akwendesa women's football ku association ya famu akwendesa mwadongo so ndizo mwe ndi mabwera kumene kuti amayi adera komanso ndi komiti yawo yonse tizayamikira munthu uzimuyamikira pa nthawi yomwe akuchita zinthu zabwino tayamikire ali professional wanena kale kuti akumapo saswanya mara taona Wanderers ndi ekhaya game yawo yayamba kale kwayamba mvula ija anthu kulephera upanga decision yolongosoka bwinobwino kenako governing body ya competition yo kumasemphana mpaka pano sitikudziwa kuti zili pati za game ya ekhaya ndi Wanderers pamene awawa mvula yagwa ground is unplayable apanga kale decision the game will be played 24 hours later azimayi akutiposa no wonder Scorchers ikupita ku AFCON yeah. Sitikhala odabwa itapita soko wa World Cup pamene Flames zimatengera zaka mwina zambiri kuti apite from 1984 kuzafika 2025 papita zaka zingati danger 41 pa 41 years Flames yapita ku AFCON katatu 84 2021 2010 pa 41 years yapita ku AFCON katatu pamene mpira wa azimayi wangoyamba pompani yapita yatenga kale kosafa Flames sinatenge yapita ku AFCON apapa ndikhupira kuti yayamba apapa sizasiyaso kupita so zinthu zina itsikala bwelebwele kwa ineyo in Scorchers chifukwa women football i danger tipangaso export ma players season yoyo kamata and Scorchers ikangopita ku AFCON ko oloka ikatulukire pati almost squad yose ineyo ndikuona kuti first 11 yose takasakhala yapita kuti tell about 2 minutes 3 minutes kuti no timalize program ine ya sports arena kukubwera netball Africa Netball Cup zokonzekera ziona kuti nam yalenga step yaikulu kupeza ma sponsorship komanso kukumbukira Mike kuti no tinali farm inamonetsa technical director watsopano weekend imene yapita asana yamuke kupita ku Bloemfontein mwasanga yes Africa Netball Championship yes tikupanga host Mike about 10 ndikukhupira kuti ndi nthawi yokuti tipange improve mu zinthu zambiri malo athu samene tili acha
yeah Ali tinene ma rankings aja pamene wafika pa number 8 si pamalo poyenera kumakhala Malawi ma host tili ndi mpata onse otenga chinthuchi so mtunda udakalipo tikuziwa kuti zokonzekera zili mkati squad anatulutsa kale ilo wa mkampu ngati sinalowe ndikale tiafunira zabwino zonse even Avery ndi technical director watsopano wa Football Association of Malawi kulowa mmalo mwa Benjamin Mwenda ya tukhupira kuti mpira wathu upanga improvement ti ambuyo mu taona mpira ndimana ngati kwambiri matip jamanga kwambiri grassroots football yes nzomwe amachita achina Manfred Hona ntchito yomwe anagwira inatipangisa kuti tipite ku 2010 AFCON so awawa ndikukhupira kuti izonso zithandiza kunja kwa dziko lino kodi nkhani unachema kwa mpira wa Nigeria ndi DRC mpira wa ku Africa umakoma tenje umapepa mwina tiauze onera athu kwa Africa kuno kunali magrupu angati kunali Malawi group ya munayi na Tunisia na number 1 na Tunisia magrupu onse aja number 1 aliyense anapanga qualify automatic kupita kwa World Cup yomwe ili ku Mexico, USA ndi Canada 2026 nde ma number 2 follow amene anali ochita bwino kwambiri magrupu aja anali opitika inafika group K koma ma number 2 follow ochita bwino magrupu awawa anatenga kuti wina amenye ndi nzake wina amenye ndi nzake nde matimu follow akewo anali Nigeria, Cameroon, DR Congo komanso Gabon draw itachitika Nigeria inamenya ndi Gabon, Cameroon inamenya ndi DR Congo awa atasewera Nigeria inapambana 4-1 ndi Gabon pamene DR Congo inagonjesa Cameroon 1-0 final yake yasewedwa la Mulungu pa 16 ku Morocco kunali ku neutral place aphanirane kumene ku Morocco zapezeka kuti game ya 1-1 Nigeria ndi DRC ndalalo mapenalty atagolesa Frank Onyeka kumesheka Elia ndikubweza ndikulowa ku mapenalty DR Congo ya wina 4-3 pa mapenalty izi sizi kutanthauza kuti DR Congo ijoin matimu anamba 1 ya mu Africa mchapompo DR Congo ikudikira March iseweraso playoff yomaliza ndi timu yochokera ku confederation ina dziko lapasi tili ma confederation osiyana tili ndi CAF tili ndi UEFA tili ndi CONMEBOL kwa achina Brazil, Argentina kuja tili ndi achina Oceania kwa achina Trinidad and Tobago achina Curacao achina Jamaica apeze munthu wina wake amene timu ina yachita bwino kumeneko one of those confederations amenya ndi DRC ntchito ilipo ntchito ipo makhalu wajuka kutali alright kumatikwa kuti no Mike dali ndi nthawi yapambana program ya Sports Arena kumatikwa kuti no weekend sikhaso yotalika inakasiti ma games tukayamba no lachitatu weekend ka ma games a TNM Super League kumanitokoza kuti unabwera mu program ya Sports Arena aziko mukambira programu hii amene anakonza kapena kuti no kuti tuoneke mene tukuonekeramo ndi Thomas Chimata koma ndithokoze mlendo wanga Mike Ndala amene ndithu anandijoina program ine ya Sports Arena ine ndi Danger Left Winger Williams Gondwa ningoti pitirizani kuonera kale mawa times mwako manose